بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: والأرض ودعها للأنام تسهيلا لحياة الإنسان في مولده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. قبل تراب مولده مكة يوم إخراجه منها مبديا حبه وهنانه لها صلى الله عليه وسلم. أيها المواطنون، اتقوا الله في وطنكم وما يحتويه من الخيرات الظاهرة منها والباطنة، واحرصوا على الحفاظ عليه فإنه أغلى ما يملكه المواطن الصالح. يجب أن ندافع عنه بالنفس والمال، لأنه شرفه ومكرمته، وهو من مقاصد الشريعة الخمسة. فلا دين ولا مال ولا جلد ولا حياة صالحة لمن لا أرض له. عباد الله، أيها المواطنون، إن الحرية لا تقاس بأي شيء ثمين في الحياة، فهي تستهدف السعي والكسب والاسترزاق مدار حياة الإنسان كلها. قال الله تعالى: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. فهو يكتب الله سبحانه وتعالى جارنا ودول آدم ودال كل هنا بروجي ودال كل نعم يمبه pedto di yimbe ودال ممتج ودال لده wadi ɓiɓɓe adama wadi en julɓe subani en taweede jeeyede ɗeɗo moftaneraɗo meɗen muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. oɗo neɗɗo mo yiɗi o tagi mo hedditaali fi makko o haykaali mo o neli mo oɗo nelaɗo o yettini o ɗuytaali o ɓeydaali o jam faaki haanino en anndi tan ɓeeɗo daraniiɓe en yangi piya yenna soka wara walana jagga raga fiyodina kayo tawta fiɓeɗo duwano kawaɗɓe son ɓeeɗo no duwano toranede Allah bimbi jamma e ñalawma e kikiɗe ɓe jahni Allah subhanahu wa ta'ala marɗo wawɗo tagde wurnugol ngol ko kanko jeyi, asutugol ngol ko kanko jeyi, ko kanko katata, ko kanko moƴƴinta bani adama o timmina tere makko ɗe kamako kadi waddete. musidɓe julɓe tedduɓe, futuba meɗen o hande mi yewta hen fii ko inne
wiyete comme yiɗugol leydi mum ɗuɗgol wata Allah subhanahu wa ta'ala o daali min waɗanimo leydi ndi ka hoɗon ka jindon ka yiilondiron ka andindiron ka fotton ka nafidiron ka o lorra nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe ɓooci ɓe lumni ɓe ƴetti leydi makka ni ɓe lumni leydi ka ɓe jibina ɗon ɗay ɓe yaltinama ɓe raɗama ɓe ha nokkure ɓe dari ɓe marché ɓe maaki wallahi an ka leydi moƴƴi ala leydi ɗin yiɗi ha hewtitima an leydi allah ma moƴƴitede nabi sallallahu alih w sallam ɓe maaki si tawno ɗum yimɓe ɓe raɗaki ɗan hoore ma yaltata mi woɗo e tama kadi noon kono biyami yalta nokku ko ɓe wi ɓe dari ka teerol hakkunde makka e madina ɓe fewti e makka ɓeni leydi mi yiɗuma ɓe yaltude ɓaymi mala feere ndaare ɗiggol ndaare ɗiggol leydi mum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ɓe waɗano ɗum nurnagol ɗiɗo leydi ko ka fenndingol giggol ko ɓe marani kon leydi ni e yurmende ko ɓe mari konɓe ko ɗon yaltude ɓe acca leydi ni kono yo musidɓe julɓe tedduɓe ko enen yo dine yemɓe hulen allah subhanahu wa ta'ala e ɗiɗo leydi meɗen teddudi leydi lagine hulen allah subhanahu wa ta'ala e ñaamugol jawle ko leydi ɗi jeyi ko woni ko feeñuɗe woni ko suuɗide hulen allah subhanahu wa ta'ala e ñaamugol ko hawta anditen neɗɗo ɓe neɗɗo ko jeyi kon so o jonnitaka ka aduna ɗo yawmal qiyama o jonnite hulen ñaamugol ko hawta musidɓe joɓeteɗe atten lancugol jawle ko hawta ko en fof jeyde tawa woɓɓe no tampi woɓɓe defataɗo wonde wotere ñallal woɓɓe nder yontere nde no gasa ko laaɓi ɗiɓɓe ɗo woɓɓe no defude munca lanca hibba ko hawta yarli kulo allah heɓi ɓe woɓɓe no tampi woɓɓe mara hay coggu lekki woɓɓe mara ko ñaama woɓɓe mara ko ɓorno woɓɓe no lancude jawle hawtade ɗum ko jawle kaalise ko kanne koko annduɗen kon jawle wonde ka nder leydi e jawle wonde ko hore leydi musidɓe julɓe tedduɓe rewɓe yiɗen reeni kon ndiɗo leydi e reenugol ko woni konmoɗo ndiɗo leydi sabu honɗo reenugol ndiɗo leydi e ko woni konmoɗe leydi ndi mana reenugol ko ko hawta ɗum sende fiyo kala hettuko mum ko ɗum ɗo ɓuri mawnude e jogal ko jogii ho e hoore leydi ndi an neɗɗo moƴƴo
tampere ndare suno ɗum ɗo fof fi honɗum ko par ce que ko hawta ko senda sabu tampere hande se wattani yiide e men muɗen Allah subhanahu wa taala en bonne e dina men kam sabu tampere par ce que neɗɗo si tawi guure makko o fanɗi kulol Allah makko non ngol fande hande haaliɗo o taw gine yimɓe ɓe fof ɗum waɗi an haali moɗɗo wonɓe gollude ka gouvernement yoɓe jawɗe ɗuɗuɗe tamo yoɓama ko ila 10 millions ha 15 millions fiyo wawa fadditade engure makko ngata hattimo ɓayi mo jeeye koko jeeya ɓeygure makko ɗen ko jeeye koko jeeya koko hawta ko Allah hawti en musidɓe ɗuɓete haalariɗo en ye reenu ndiɗo leydi reenen ko woni ɗon woni leydi danden ndi protégé ndi honɗum protégé ren ndi dandiren ndi wonkiji men ɗin e jawle men ɗen siko marɗen kon fof yahi sabu jawdi mara siko marɗen kon fof e yeeyiti ɗum ɓe wonkiji men ɗin e yeeyitini ɗum jawle men ɗen fiyo ɗum ngal tabitu fi ko hawtanɗo yo sendode musidɗo julɓete ɗumen ko ɗum waɗata so ɗum waɗi ko leydi ndin heɓata ɓantal heɓa ndeweede yimɓe leydi ndin heɓa teddungal no jeeya e piiji ko renete ko l'islamu sawɗini yo reene no jeeya ɗum ko reenugol leydi mum ndin reenugol wonki mumki reenugol jawdi mum ndin reenugol teddugal makko ngal ko ɗum woni liberté makko ko honno diina ka reenno toosi ɗum ɗo reenaka la budda ko ɓeyaade ɗum ɗo siɗi juɓe tedduɓe jawdi ala teddungal ala ngurdam moƴƴal ala wonande mo mara leydi si neɗɗo jeyaka si neɗɗo wodaka ko o jeeya yaalimo wawi wolde ko yimɓe jero yehi e leyɗe rala kumbo nan ɗon guine e jero rala lagine sina kanko nabi hoore makko tuma ɗum wayi o ande haqqeji ɗi ɗi jogitaki neɗɗo o teddataka goɗɗo ka makko o teddata ko ɓe watte yiide ardine hakkille men ɗen ɗaɓɓiten ko hawtuɗen ko est ce que sendodama no haani sendorade hande fof lamiɗoɓe lagine lambi poste hankin hay ko nanata miɗo yawde Soudan miɗo yawde Sénégal miɗo yawde Saudi miɗo yawde hara ko naɓɓugol gandal hande kon tona yahede hande ko Amérique ko Dubai ko Chine ko Canada ko France goɗɗum ɗo kam ɗo fewni fewno ɗo ɓennete ko niggare ko fof ko yahi se watta yiide ngaroya ko juɗeɗe ɗo tawi imamuɓe kadi alaɗo ɓe imamu salli fof ƴetta gomɗol yaha fi on ɗum par ce que ko ɗaɓɓugol nguurdam moƴƴam ko ɗum Allah subhanahu wa taala laali wonde men ƴettamumon leydi ndi yon jingo hoore waɗi fi o ɗaɓɓu ngurdam laaɓuɗa so nani wonde imamuɓe yeyni kara quoi honno ko probléme ma fi muskila fi honno ko ɗaɓɓerede faalayaade honno woni ɓe yaltinde ko par ce que leydi maɓɓe ndi ɓutta par ce que haqqeji maɓɓe ɗi ɓe hetta lagine no wiisi hande ɓuri leyɗele ɓuyi kono eɗen tampi ɓuri aduna o fof fi honno yalla ko hawma ko sendodama hule Allah anditen gollete ɗi watte ɗi fof e hoore tiko leydi Allah subhanahu wa taala wallahi
الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها وقال الإنسان ما هم يدري بين فري فوق يجني وسند لهم لأن ربك وحيا يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم نحن بهيئة راعي العين كل مرة دي لكن يأتي لنا باوش إلى الله منك ولا منك ولا من هم بتاعي بين التدع بين المعنى بين التدنا كما وجودك وكذلك كسائر وكذلك أماكن وكذلك كما يقول الله سبحانه وتعالى ودي إنكم سيدة يوم القيامة كون مفكر ورمي أن يبدو أن يتعلموا عليه إما يحاسبك حسابا يسيرا أو يحاسبك حسابا سديدا أن يتعبين اجتماعي فوق أيضا أجل تيجي مكان كون مفكرين yimɓe moƴƴuɓe feƴƴino ɓey kamɓe hande pirinde tafini galleji sappo galleji nooɓe mi soodi ngal otowal ɗo otowalal ngal ɓuri seeɗude e quartier Bobaya hay ɓen wona ɗum mappingo ko yalni koɓe woni heɓude ko yalni e mbaa yalni koɓe heɓi ko yalni e sendodede yalni koɓe joyi ko goɗɗo mara haqqeni ko ɗum waɗi tawi koɓe mari ko yona hande neɗɗo ange neɗɗo ɗon weldi mo jogii galleji sappo ina ɗi ɗon weldimo yeeso ma ñamdoy mo raha iɗon weldi ayna ɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓayno wi makka ɓe ari madina ko ɓe adi waɗgol ko al ahadu bayna almuhajirina wal ansar siɗɗindirgol ɓe waɗa ɓe nene goɗɗo ɓen ɗon ɓe jaɓuno ɗum ɓe waɗi ɗum gonga honto ko yiɗindirɗe ya neɗɗo yiɗanaani nene goto makko moƴƴere sabu makko kono ɓuri nene goto makko mo allah hawtidino on e reedu woto ya mbawa yiɗa ɓiɗɗo mum sabu makko naani ɗo makko en aynani honɗum waɗi ɗum ɗo hada min alhisra ɗum no jeeya e maajoji koynete kon dalngal hottugol allah subhanahu wa taala tawde kala feetino hande kadi ko faala ko kiiwole mum ko kañum tum haaju makko ala ko goɗɗota ko honɗum men ɗo immoto jemma juula ette juuɗe makko ɗen fewte allah subhanahu wa taala allah yo miɗo maaɓi miɗo aani miɗo tampi miɗo suni miɗo faala kono komi faala kono woodi faalaade sakam allah waɗamde ɗum konɗo men watta anni kawtal ma e jooɗode mona ko ñaama o yiye ñama teddi ma ɗi ka ñoye sikkoɗa renke wallahi so ngardunaade hakkille men ɗe yawatno ɗo en perde yalla damde en perde musidɓe julɓe tedduɓe homo innete alburriya homo innete teddugal homo innete dimunkaaku ko innete ko dimunkaaku ko innete ko liberté e leydi ɗum no ɓuri e kala ko ɓuri e fii neɗɗo e ngurna makko ɗam ɗum no ɓuri kala ko ɓuri e neɗɗo e ngurna makko ɗam hono innete teddugal kono neɗɗo immoto o ɗaɓɓa o golla o yelo ñaamugo golle makko ɗen hara wonaani neɗɗo yurminkiniɗo neɗɗo ka tawata ka yiɗamo himo toro neɗɗo wonata torotoɗo o heɓa teddugal neɗɗo o immoto o walle o wakkilo to wakkilo allah waman yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuh neɗɗo o wakkilo neɗɗo wonata ɗum ta gurdam makko ɗan ila ñande allah subhanahu wa taala waɗi mo heeli fal ko yimɓe to kanko koyo fawo hoore yimɓe ɗe ɗum ko jasere ɗum jasere neɗɗo fi honɗum ɗaɓɓugol
su sakabol de golle ko inni ni koy tawta ne do ko mo buri inni na de le do ko de mo tolo ko Allah subhanahu wa ta'ala ni tunni mo tele ma ko de ti ko to minni ko ay ni sukabe immo de wakila ne bara la raali mo be membe fewdo do ni ka fokki ka do kala ni kala ko wa woɓɓe yeytino terebi mum woɓɓe mo jawonɓe kaba woɓɓe jatta ko ɗum mo yiɗa ni mi wonno tettuno mo yiɗa o foto ɗon ni lagiri ko tettunowo fi fokkutugol an e Allah subhanahu wa taala ɗo mari aaji woɓɓe sa hewto e Amérique fima gasi woɓɓe no woodi fulawa garage ko lati kala koɓe faalaji wote waɗi wonkiji men ɗin ko toon tun gurdam meɗen ko toon tun welata tono ɓe Allah subhanahu wa taala e golleji ɗi watten ɗin fof e ko faalaɗen ko fof Allah miɗo faala wattede ɗo hunde sino moƴƴaninan ko aduna e ka laara e ka diina e ka teddungala Allah nerinama Allah si tawi ɗum ɗo moƴƴanala ka diina ka laaran ka aduna ka alaarijan Allah wattitanam ko an woni andi ɗo ko ɓuri moƴƴandelam Allah taymutu ko ɓeem yaha hande sukaɓe kampama kono sen fo en jogini leydi ko hawtude wonko luttata ɗo konko dankoto leydi konko dankoto mawɓe ɓe ko ɓe woɓɓe yaha woɓɓe lutta ɓay ko ɗum Allah subhanahu wa taala waɗi ko sunna wota haɓude mawɓe maɓe fiye ɓe heɓani ko ɓe jonnama yaye wota haɓude goro mangol e deero mangol fiɓe wallanima Allah o muyaw musidɗo yeene haɗo teere mum ma ɗum simple mum wattoɗa ɗo e laawol Allah den si tawi ɗum moƴƴiraani toon holno wonta woni seeɗa holno woni lekkiki woyma ɗon temmatuɗo Allah miɗo faalaɗo ɗo moƴƴinana si tawi no moƴƴanina si moƴƴanano wattita waɗana koɓe moƴƴude ɗo Allah subhanahu wa taala wi o weɗitani e leydi ni o yaltani en ɗi e yawnokku kala ko faala ɗen fiye ñaamu fiye yaru kono koye nanndutuɗo ka makkude ko hotteten aqulu qawli hada wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أيها المواطنون، إن البلاد تحرس بالسلام والاستقرار والتعايش السلمي أكثر مما تحرس بالسلاح أو الجيوش، وبالعدالة مصداقا لقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة، أي من الحرب والجدال وغيرهما، وأدوا واجباتكم. فلو قام كل مواطن بواجباته تجاه الآخرين وحرص على احترام الحقوق الخاصة والعامة لأتمن الناس وساد فيهم الود والانتلاف. وبالأخوة الإسلامية التي تعتبر القاعدة الثانية في الإسلام، إذ أنه وقاية للبشرية المنصوص عليها، ومن أحيا فكأنما أحيا الناس جميعا. أخي المواطن، فقد هان لك أن تتذكر رواد الحرية ببلادك وتترحم عليهم وتدعو لهم بالمغفرة، وأن تجازي إحسانهم بالإحسان، فهم بشر أمثالنا يصيبون ويخطئون. فقد أزموا على الإحسان بالشعب الغني مهما حصل لهم من فوات، فالعفو عن مساوئهم والاستقرار مرغوب في ذلك، والحفاظ على كرم الاستقلال والحرية واجب بوجوب استقبال السلام والاستقرار لهذه البلاد. مصيبة جلبة الدبه ɓaawo yettugol Allah subhanahu wa taala jarnamo anditana mo nemaji makko ɗin to
toro kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo juul hoore oɗo nelaɗo meɗen muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hutuba on no yewtude en ɗo wonde ko yen reenu ko yen protége ko yen dandu ndiɗo leydi ko honɗum ndiɗo dandirte ko kisal e deƴere e jooɗodal moƴƴal e wurudugol no moƴƴiri ndiɗo leydi ndiɗo dandirtake konu dandirtake pinka dandirtake militaire dandirtake police ndiɗo ko ndi dandirte ko kulol Allah subhanahu wa ta'ala e jooɗodal moƴƴal e yurmodirgol e yarlodirgol e nafidirgol e torondirgol yafuye si ɗum waɗali ko ɗum wonteten ko kulle ndaare kulle ɗen ka ɓurure ko piirugol ɓurɗo marde dow lew hetta hoore mum enen koye ɓiɓɓe adama ko tagira ɗen ko on ɗum ko yurmodirgol ka Allah subhanahu wa ta'ala daali wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu a sikkay na enen wona yewtede qur'an innama almu'minuna ihwa wa aslihu halas hiɗen jangude qur'an hiɗen firude qur'an kono est ce que ɗen gollirde qur'an musidɓe julɓe tedduɓe wa atasimu bi hablillah ndaare ɓoggol ngol Allah subhanahu wa ta'ala haɓɓi hakkunde men ko ngol taƴuɗen ko ɗum waɗi heɓuɗen probléme ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu ma mana ash-shu'ub wal qabail ko peuple population et famille Allah subhanahu wa ta'ala wi men waɗi on population men waɗi on peuple ɓeno la Guinée Conakry on say noon o sendoyi ko no innete qabail ko sendugol o waɗɗi woɓɓe go romain ɓe o waɗɗi woɓɓe américain o waɗi woɓɓe go français o waɗi woɓɓe go guinéen e nder guinéen ɗo o waɗi woɓɓe soso o waɗi woɓɓe maninka o waɗi woɓɓe pullo o waɗi woɓɓe go toma woɓɓe landuma woɓɓe gerse woɓɓe kisi kono fi hon ɗum li ta'arafu si goɗɗo yalti lagine si ɓe landi kamo kama honto anta min ayin ko innata ana min hiini ko ɗum hattata ka inne ana min hiini wa fullata awa maninka wiya awa soso wiya ka naata e ɗum kadi ko innata komi guinéenjo ko ɗum waɗi neɗɗo on so iwi ka makko o yalti yimɓe makko wonɓe ɓen ka o yeyi ɗon hara no weltorimo no jaɓɓade mo fi hen ɗum ɓe yimɓe wonduɓe toon ɓe wonda ka leydi maɓɓe ɓe yiɗidira si ɓe naati ɗo ɓe añidira par ce que ngaygu ngun ko ɗo woni añidiro ngon ko ɗo woni inna allaha la yukhayyiru ma bi qawmin hatta yukhayyiru ma bi anfusihim koyen sanju gikkuji men ɗin enen kadi yiɗidiren nafidiren musidɓe julɓe tedduɓe kala jonni taw e haqqe makko on jonnutugol haqqeji ɗin ko ɗum waɗata yurmede on hakkunde men ko ɗum waɗata wowodiren ko ɗum waɗata yarlodiren ko ɗum waɗi nelaɗo sallllahu alih w sallam ɓe maki ko innete al ukhuwa fil islam ɗum no janta no woni tugalal ɗiɗaɓal ngal kal islam ko ayyo neɗɗo guinéyenjo andutu fiɓe feƴƴuɓe darinoɓe fi ndi leydi yo woode fiyen hettu hoore men fiyoɓe jonnutu en indépendance men on ɓay hari ko en kurketeɓe andutu fi maɓɓe andita fi maɓɓe yurminaɓe yaafoɗaɓe toranoɗaɓe Allah yaafuye yoɓitira moƴƴere moƴƴere para yoɓitirali moƴƴere lorra
Allah bonni fi maɓɓe, Allah halkiɓe ɓe nafata hoore ma wonɗa huɗude. ɓay ko leydi ma si hewtalima hewta e ɓiɓɓe ma ɓen. toranoɓe Allah yaafuye neɗɗo so immike o décidi fi moƴƴingol o faljay. neɗɗo immota ko e moƴƴingol makko ngol fof o moƴƴina. Allah subhanahu wa ta'ala no anduno wonde man na bani adama on ko o faljowo, ko ɗum waɗi o wi wonde man na sonti falti yettoromo yaafuye. koko innete indépendance ko ye reenu ɗum, ko ɗum woni teddungal men ngal, ko ɗum jonniten hoore men. darinoɓe ɓen fii ɗum ɓe hejjutuno ko innete ko leñol, ɓe hejjutuno ko innete guine forestiére, ko innete ko moyen guine, ko innete kon bascot ma bas guine, ko innete kon hot guine. iɗen andi worɓe feƴƴuɓe ɓen jeyanoɓe lagine ɗo ɓe tawata wona région goto ɓe jeeya ɓe fof maɓɓe ari ko hunde hotere ɓe faala koye lagine hetto hoore mum. on saari lagine no yiɗidiri no yurmodiri, hari lando on so fewti ko yimɓe ɓen o yewtata. hande fof no divisi, hande fof no serti, no waɗa groupe aji yimɓe ɓen ɓe wawata heɓude doole tanke ɓe serti. musidɓe julɓe tedduɓe, haray halfinaɓe leydi ndi yo hulu Allah ɓe anda wonde ɓe laami ɓen ko yimɓe maɓɓe. laamaɓe ɓen yo hulu Allah ɓe anda laamiɓe ɓen ko yimɓe maɓɓe, koye maɓɓe ɓe jeeya. yo kala jonnutumo duwa on teddungal ngal fiyo Allah waɗu moƴƴere hooreji men, fiyo Allah teddin fi men, fiyo Allah teddin leydi men ndin, fiyo Allah yaltina en ko innete kon haasidankaku, kañuma e yendidiro, kañuma e piiro, kañuma e konnagu, kañuma e waridiro. be pottinen ɗum ka ɓerɗe men, laɓɓinanen Allah subhanahu wa ta'ala. on say Allah subhanahu wa ta'ala o jippina yurmede makko nden, hoore men o meƴƴina leydi men ndin. si enen en wuurali ko moƴƴi kon, ɓaawoɓe ɓen ɓiɓɓe men ɓen ɓe wuuray ko moƴƴi kon. en fuu men wonen torotoɓe Allah ɓaawo men, mana ɓaawo mo ɓe meɗen ɗo tamin miɗo toranade on Allah moƴƴere. onon kadi ɓaawo am min eɓe ala ɓen ɗo toranoɗen ɓe moƴƴere fiyo Allah moƴƴin fi meɗen. hande ndaare tampere nden no hewti en en fof, mo yiɗa wonno wulla, mo yiɗa wonno aani, mo yiɗa wonno suni, sabu hon ɗum sabu pottal ala. en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu pottal ka meɗen. en toro Allah subhanahu wa ta'ala koko innete konnago ko woni hakkundeji men, yo Allah ɓoru ɗum ka wonkiji men pottina. yo Allah waɗi en yurmodiren, yo Allah waɗi en yiɗodiren, yo Allah waɗi en yarlodiren, yo Allah waɗi en yaafodiren. en toro Allah subhanahu wa ta'ala lette makko ɗen notiɗi yo Allah accirni. en tampi musidɓe julɓe tedduɓe, lagine en tampi, Allah acciran men ni men tuubi. musidɓe julɓe, kala yo wi ko sabu tampere guine en jon ko kanko, fiyo Allah subhanahu wa ta'ala yo ittu. ara nun hari ananta sukano inna yahay ko maapi ko so janggay ma so jombay. hande goɗɗo accay ɗo ɓiɓɓe mum ɓe ara suudu no heewi taw o yaha, sabu hon ɗum par ce que si ɓen ɗo mara ko ñaama kon ɗum o waɗata ko yo dogu. hara en noddi laamu ngu yoɓe créa en ko innete kon emploi, sukaɓe ɓe heɓa golle, ɓe heɓa salaire ji yonayɗi, ɓe jomba, ɓe ɓeydito, mofte nelaɗo ɗen ɓeydito fi yawmal qiyama. yo taw hara Allah subhanahu wa ta'ala no yurma en, no weltani en. anditen ɗum ɗo ko jeeyede e moƴƴere, jeeyede ɗeɗo mofte nelaɗo meɗen muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. en toro Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko mari yo Allah okkoren, ko kanko woni ittowo ande yo Allah ittan en, ko kanko woni moƴƴo yo Allah moƴƴo e men. ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala kala marɗo sunno yo Allah ittu, kala marɗo faale yo Allah waɗanmo sino moƴƴani mo aduna e lahara. ɓe sukaɓe faalaɓe yaade yo Allah moƴƴinan ɓe, yo Allah arsi koɓe jawle laaɓuɗe koɓe yaara. si ɓe fokkiti yo Allah hewtinoɓe kaɓe yahata ɗon, si ɓe hewto yo Allah waɗu barki e koɓe yahani kon. toro Allah subhanahu wa ta'ala wota Allah waɗu nin se koɓe daɓɓude kon e hoore lawol. toro Allah subhanahu wa ta'ala mawɓe suniɓe ɓen fi ɓiɓɓe maɓɓe ɓe maraɓen alhaali no ɓe naɓiraɓe, yo Allah ittanɓe suno on. Allah himo wawi moƴƴinde gurdam maɓɓe nan ɗo hara ɓe haali, yo Allah moƴƴin ɗum. toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah moƴƴin leydi men ndin, yo Allah moƴƴin leydi men ndin, yo Allah moƴƴin fi men, yo Allah moƴƴin hakkundeji men, yo Allah waɗu lamɓe men ɓe lamɓe moƴƴuɓe, yo Allah waɗu ɓe yurmeteɓe
enen kadi Allah waɗe yimɓe anditeɓe onde ɗe laama eɗen duwaɓe teddungal teddinen ɓe toro Allah subhanahu wa taala koko inne haasidan kako yo Allah yaltin ɗum kamen yo Allah waɗu moƴƴigal moƴƴina hakkundeji men allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta tajalu alhazana idha si'ta sahla allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله